Toi bacca uwá de mari félaiye, macállah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah. Ó, uggwá gura bacca. Alhamdulillah. Bacca uwáttu honó hotá hosur nái. Uggwá nabalok. Uggwá bacca. Íballa to honó ekkán eçe kessú nái. No guná asé, no kessú asé. Baki hál bacca uwáre maijjé diya, hodún insán. Insán, Ruáingar bútotti insán. Eçé adduwá fotó ziyán dahár. E fua dinúwaye sóiyi sóiyi goijjé dé óine noó, yián to honó hoói nofarír, kiyólla hoilé ehón báiyain social mediar mazé ar zonor hotá loi ar zonor fotó di héndilla gorí aró de asé video gaira ókkol bana. Kiyólla molloi aró ezzon matamati óiye, mui ítare dei nofarómor, ítar muhálef ekkán mottú eçé social mediar mazé tulá forer hoilé, fotó nizottí no táile ar zonottí ŋá gorí loi fotó yián, uitar fotógán ire di, ói yián ói ezzam hodún di aró héndilla hodún ham goré. Foóila sátor mazé zibá fua dahára, fua ibáre boóut zaga bazaga yó dahá giyé dé age dehá giyé. Óito fare fua ibá ar usu hámaha ói hén hoói nofaijjúm. Kiyólla nize zehón hoói nofari, gánga nana hoói nofaillé manúic uggúare ezzam di nofarúa. Ende fua ibár fotó gaira boóut zaga bazaga dehá giyé. Baki fisótti zibá dahár híbare honó aññí eddur hoói nofari. Ehón social media iínor mazé, Bangladecór mazé, Bangladec kemor mazé zedin lóti Ruáingga iín giyé, hédin lóti ezzonor muhálef ezzon, ezzonor muhálef ezzon, haró sóole haró dán háil, hé, har bóinore hone sail, har loi aró hone decór mazé gúañgúi goijjíl. E bana aiccé híinor uore jihad gorédde añára Ruáingga zati báiye. Ziín Mog Bormár loi ar añáráttu jihad gorá foittó, híin nogorí nizor koum loi aró bana fori roiyí dé, bana híin tui añár bóin kiyólla sailí? Héen hoói, toré hodó decót kessú gorí nofarí dé, eçé hodó toré háiyom héen hoói, ende hítare loféler, uitare loféler, itare eén gorér, uitare eén gorér. Har loi aró hone decór mazé matamati dil. Toré hodó héçe uddári nofaron dé, eçé uddárin dé héen hoói, boóut kisíma kisíma maabala ókkol gorér. Yar baade baki báiyain héçe ziín asé Bangladecór kemot, tará be hoói faribó, Dhake bazare asé dé ítara eriya kem hoilé dé eçé boóuttan kem. 36cán kem hoilé iín ki zañta kem niya? Te ze kemot óiye hé kemor maincé zanibó, yar baade bafmaye zanibó, endilla eriya. Tóile eçé ehón social mediar mazé fotó hodún di toóñca goré añára Ruáingga zate. Kiyólla ezzonor bodnami ezzone gorí faillé añárattú de asé gizgizi morot uwá. Ezzonoré ezzone zodi tuhúmmot lagai faillé añárattú endilla gom lage dé. Ebbe dholen haittaiye fán, haittani di, haittaiye fán, héndilla gom lage. Baki hál, e fuawáttu honó ekkán hátá husur nái. Fuawáre kinnák goijjé, thiañ yó loi félaiyé hoór. Thiañ loi baade fuawáre zannán hofús gorónor mazé iín bisar haré de dé. Social mediaye honó hé bisar iín gorí nofaré, duniyaye honó hé bisar nogoríbou, Bangladece honó hé bisar nogoríbou. Kiyólla koumoré koumor kún koume hádde. Koumoré koume zehón gorér, héçe Bangladecór goórmene zaga diyé dé. Tarár bisar tará gorí nofarér. Hé decór bisar, hé decór pisuludhúr bisar goórmene gorí nofarér. Eçé Ruáingga mora hodún zaiyaré moijjé goi. Ruáinggar bisar hoóñtte gorér eçé? Bana focáconoré bisar dir, folonaré bisar dir, dosánaré bisar dir, goórmenoré bisar dir, hé, OIC bisar dir, hár bisar hone gorér babbái ókkol? Bana bisar diyar roiyé, fua moilleyó bisar der, biçi moilleyó bisar der, baf moilleyó bisar der, hé? Héngorí bisar iín goríbou dé hone Ruáinggar bazi ól? Iín zar bisar te gorí, faille gorón, nofaille eçé híinor bisar eçé diyaré honíke honó hé bisar iín gorí nofaríbou. Onlainor social mediar maiddóme Bisar iín gorí faille koum iín edún dorbodor kella óiye? Koum iín edún nattefak kella óiye? Toi koum añárar iínor bútore endilla ekkán cis góli giyé goi. Ze cise gussá yó no há, loo yó no há, koum fúrai zagói. Maincé bóle manúic gilile manúic de asé ki ói zagói? Fúrai zagói, fáfi ói zagói, endilla ar ya. Toi yá de asé Ruáingga zati ibáre meçiye giliyaré honó no fúrar, koumoré koume giliyaré fúra féler. Hálot endilla óiye. Foittó dinke mora, há? Allar hókumor torfóttu Azarail aiyaré loizailé goi, ibá uggúa mora. Ezzonolla ezzon Azarail boniyaré maredde óile yá uggúa mora. Te mor báiyain, e Ruáinggar maabela iín fúnaiti yádde, ar ezzonoré zanaiti, ar ezzonor hanot diti, nizottú de corom ai zagói, héndilla maabela dile giyé goi. Tobiyó no saádde, ene hábot síbot goillé duwa. Koum ibárore hábot síbot goillé. Kiyólla hábot síbot goillé en hoilé báiyain, Bangladec hoóde zaga yíanor mazé eke eke hobar refuji óiye, homotto manúic éçe táai giyé goi. Ziín decór mazé só-sombotti accíl, híin zeéne fare héene manok, decítta no manok, yáto ki Ruáingga hoók, yáto ki no hoók, yáto ki Bangali hoók, yáto ki Kola hoók, zeén hoibó hoók, ó mor sombotti gín, só-sombotti gín, mui zaiyaré ódode hébadot goróm boi, héen hoi hítara giíl goi. Ziín háñccua maccúa hodún accíl, decór mazé honó kiccú nái, honó thíkana fara, hé, logor lobari zati miccári, e farat zai hoddin, o farat zai hoddin, héndilla héndilla hodún manúic no táke añárar éçe. E manúic híin de asé Bangladecór mazé táikil goi. Tái zaiye baade diri zehón ói giyé goi, hítara zeéne fare héene uikká goli, ikká goli, geramot goli, feramot goli, ítara de asé Bangladecítta bonibolla kucíc gorí felaiyé, hítara hé decór ki boni giyé goi, decítta boni giyé goi, kaád taád banai felaiyé. Te iínottú fuain sain ziín óiye, iín de asé ki boni giyé goi, sontrac boni giyé goi. Te héçe aró zalemor faáthi uggúa zibá no accíl, RSO-r faáthi. Zalem kún horafi faáthi uggúa boni no accíl. Héçe zaiyaré de asé bekkún goillé goi, zamila goijjé goi. Yá bekkún iín goródde, cis iín ói aiyédde bekkún híntu boni aiyédde yá. Mor báiyain. E zalem faáthi ibá zetókkal duniyair mazé Allataalaye basai raké, etókkal Ruáinggar kún horafi iín bon óito noó mor bazi ól. Mui za buzó mori diya. Kiyólla iíne nizor maa boin ó no sine, iíne nizor baf mai ó no sine, iíne nizor de asé ki hoón hoilé zat ó no sine. Ítara ekkán sine, ítarattú hábot síbot zehón góli giyé goi, keéngorí mariyúm, keéngorí dhahañthi goijjúm, keéngorí suri goijjúm, keéngorí de asé zulúm goijjúm. Ítara dine raite 24 gónta e báfa ibát de asé de. Nammán di raikké. Ene? Kiyólla sóiyi ziín accíl, manúic iín ehón zaga híinot nái. Híin zaga bozaga ói giyé goi. Maiyafua gura. Ibáttú zodi honó ekkán dhoóñr ói aró zodi ibá juan ói héndilla maitto honó ekkán hosúri faiyé fáñlla hoi dile óile buzíto. Uggúa masum. Endilla uggúa masumoré mari félon koumoré, koume hoódde hondilla jaheliyotor mazé aigiyé goi. Ei Ruáingga koumor ziín de asé kidnap goróiya, dhahañthi goróiya, bottomisi goróiya ziín asé, iín hondilla jaheliyotor mazé hondilla fori giyé goi, onorá báfa sinta gorí soóna. UN, folana, dosana, duniyair mazé ehón nombor 1 sipuayi Adom, Adom besa kina gorón. Refuji óiyi diri añára, UN añáráre derén hoiddiri, UN or baforó thiañ nái, UN e hontí dedde, tará yó faida hasil gorí aró, tarár faida tará loi, refuji ókkolore zaga ba zaga hítara UN ottú gorór buli hoi, bajet tarár átot duwa. Kintu gorór buli hoi, gorór diri. Toi duniyai hoóde yiánor mazé ze honó uggúa insane faida sa, faida sára honó ekkán ham no bone. Faida sára honó hamor mazé manúic uggúa no za. Tarár faidalla tará duñrodde hétolla, añáráre aró 40 bosór raká boilleyó rakíbo. Kiyólla añáráttu faida uthedde. Faida uthai faredde. Héçe zodi añára UN ore añáráre engor, añáráre ongor, añáráre engor hén hoilé, añáráttu faida tuli faredde héçe añárár hotá hone fúner. Añáráttu héçe zai aró koumor gángana issue re buzái faredde honnúa asé dé. Bekkún appoyan. Hén saunira. Funji ókkolé lal hoor findé fán gorí, hén saun goródduwa. Funji ókkolé lal hoor findí aró noóde funji, yó funji banai aró hén saun gorá. Ene, yá yó héndilla hén saun goródde Ruáingar activist ókkol. Há? Iín aijja Ruáingar activist gom óito. Há? Ruáinga ettefakot táito. Edún mabala ódde cec iín añáráttu ói aito né? Edún mara hár, haça hár, há? Kinnak hár, folona hár, dosana hár, iín noóito to. Ódde e siríf mabala iínolla hén saun goróya bicí ói giyé goi Ruáingar bútore. Ó uite gorór fúañlla hén hoóikka hoddin saáite aní, hálot sailé añárar moto hoddin baade taré gail diya forman rasta gorí félaiyé.